Dormitory, das heißt bestimmt Wohnheim. That's so cool that Blackwell is doing a show. Okay, okay, alles klar, schon verstanden. Meine Güte. Mich würde mich interessieren, ob ich Nathan noch konfronten kann. Digga, ist aber echt Deluxe, Mann. Da ist schon mal vor, dass er im Wohnheim genau neben der Uni. Ich muss ein Zimmer bei uns USB-Stick holen. Schon vor, dass dein Zimmer genau dein Haus genau neben der Uni. Und dann ist das echt so. Und erstens sind ja voll wenige Leute. So, das ist ja wie so ein. Einfach wie so ein kleiner Clan, der hier einfach nur wohnt. Und scheinbar bist du mit den ganzen Leuten vom Wohnhaus auch in der Klasse. Weißt du, dann können die ihren Vortex-Club auch haben, wenn die Bock haben. Dann scheinen es ja echt nur zwei, drei Leute zu sein. Und dann juckt das auch den Lebenslauf nicht, ob die da drin waren. Oh. Hi, Max. Wie geht's dir? How are you doing? Fantastic. I'm by myself for eating chiclet. Pretty soon I'll be bonding with Victoria at the Vortex Club. I think you're better off reading chiclet. Good point. Now if you'll excuse me. Oh, guck mal, das ist, guck mal, ich glaube da. Ich glaube die Kurzhaarige, das ist Victoria, wenn ich mich recht erinnere. Ja, Digga. Was ne Slut. Oh shit. There's Victoria and her mean girls. Komm ich hier. Guck mal, bei Walking Dead hätte ich jetzt hier easy über die Leiter klettern können. Ja, okay. Oh look, it's Max Caulfield, the selfie hoe of Blackwell. What a lame gimmick. Even Mark, Mr. Jefferson, falls for your waif hipster bullshit. The Daguerrean process, sir. You could barely even say that. I guess you got your mouth shut. Since you know all the answers, I guess you have to find another way into the dorm. Ja, ich we ain't moving. Über sie rübersteigen halt. Oh wait, hold that pose. So original. Don't worry, Max. I'll put a vintage filter on it right before I post it all over social medias. Now, okay, okay. Rasensprenger ist. Oh yes, Victoria. I'll get your bony ass out of my way. Ja. Sprinkler. Okay, now where exactly is the sprinkler valve? Okay, I see. Hier bei den Kollegen. There goes Samuel da Vinci to paint the window. I could crank the sprinkler up and give Victoria and her clones incentive to beat it. Ja. Ja. Gib ihm volle Möhre. Shish. What the hell? Are you kidding? Look at this. Chill, Victoria. It's just water. Yeah, water on my cashmere. Do you know how much this fucking outfit costs? You look great. I can't even chill on the steps. Nice. Warte mal, ich dreh's wieder runter, glaube ich. Warte mal, kann ich wieder runterdrehen? Nee, okay. Ja. Nein, slip nicht weg, bitte. Slip nicht weg. Warte mal, okay. Okay. I see. CDSB, komme ich da jetzt trotzdem nicht durch, weil die jetzt am Weg stehen? None shall pass. She looks like ja, a pissed off shut wet up, cat. Alter. And she's still stylish. Hallo. Samuel. Okay, ich schau mich nochmal an dem Dings. Ah, Ziegelstein. I must have missed something. I should rewind. Hä? Was hab ich getan? Guck mal, jetzt stehe ich hier. Das ist so komisch. Und die stehen trotzdem schon. Kann ich jetzt irgendwas... Mark, hilf mir doch mal. Ich check es nicht.
Ich will doch einfach nur Farbeimer. Ach so! Warte. Ich kann mit dem Farbeimer im Vorfeld schon was machen. I see. Noch wieder zurück. So. Ah, alles Klärchen, Wunderbärchen. Ey, es war ohne Spaß, Mann. Das ist mir echt. Okay, let's see if this works. Was geht ab, Samuel? So, jetzt. What the hell? Are you kidding? Look at that, chill, Victoria. It's just water. Yeah, water on my cashmere. Do you know how much this fucking outfit costs? You look great. I can't even chill on the steps. So. Genießen wir die Show ein wenig. Ich weiß noch nicht, was ich da manipuliert habe. Ich glaube, ich habe den Henkel etwas lose gemacht oder so. Und ciao. No fucking way. You okay, Victoria? Oh, Samuel, sorry. Wet paint is not good for hair, nope. Sorry. Get the hell away from me, weirdo. Hold on. We'll get some towels. We'll be right back. So move your ass before I dry. It worked. Don't mess with Max, bitches. Bitches. Warte, jetzt will ich nur mit ihr reden. Warte. Ja. Hey, Victoria. What do you want, Max? Oh, das ist immer so die Wahl, ne? Nee, aber ich hab... Shut up, bitch. Don't say a word, Max. Oh, wait. Hold that pose. Ja. And no filter needed before I post this. Now please move. I've had a messed up day and I'm going to my room. You do that? I know where you live. So does Nathan. Maybe I shouldn't have done that. Now I have to get to my room, then see Warren. Ah, der ganz so schlimm kann es nicht sein. Doch, ich finde das immer ganz gut, wenn so Underdogs auch mal ihre Möglichkeit haben, so ein bisschen, ne? Ein bisschen zu Trash zu talken. Ich bin ja ein Freund von is Trash. Is this a Vortex Club Taylor, or a Victoria left. Club initiation? Room 217? No way in hell am I ever going in here. Dane is still a cheerleader at heart. This girl must have been popular. She's everywhere. Always be aware of your location. Always let a friend know where you are or where you're going. Always report any incident immediately to the campus authority. Hä? Ach so, Marc, du bist der Meinung, ich hätte beides jedes Mal machen sollen? Oder was? Ich soll jedes Mal beide Möglichkeiten durchgehen? Also eins machen, zurückspulen, das andere machen und dann mir das Bessere von den beiden aussuchen? Ist ein bisschen. Oh shit. Looks like nobody won this TP war. There's nothing left but ghosts. At least that's an alarm from this century. Boah, das ist aber ganz schön. Ich weiß gar nicht, ob das so cool ist auch fürs Spiel, Marc. We bang for Jesus. Okay, this is just mean and stupid. Nein, bitte sieht mich niemand. I see. Max Zimmer. How sad. I didn't write anything. I have nothing to say. Gitarre. Home sweet home. My favorite cocoon. Das Erste, was wir machen, ist Gitarre spielen. Nein, ich weiß nicht, was du meinst, Marc. So, ganz kurz Zeit für WhatsApp. Mir hat niemand geschrieben. Alles klar. Ja, schön gespielt. Lol. So, hi Liebling, dein Direktor hat mir eine E-Mail geschrieben. Er sorgt sich um dich und deine Einstellung und dein Verhalten, dass du nicht dorthin passt und dich in deinem Zimmer versteckst. Ich weiß, es ist hart, von zu Hause fort zu sein, selbst wenn du jetzt erwachsen bist, aber du bist
dort, um die Welt mit deiner Kamera zu verändern. Bitte ruf. Bitte ruf mich bald an, damit wir reden können. Wir vermissen dich. Schmatz, Mama. Alright. Nee. Boah. Instant film is so damn hard to find and expensive now. But I. You are thirsty. I'm the worst. Nee, ich hab ja schon gesagt, ich will ja gar nicht Mitglied von diesem Drecksclub sein. Bis jetzt kenne ich drei Mitglieder. Das sind Victoria, Nathan und der. Hab seinen Namen vergessen, der Fuckboy. If I'm not looking through a viewfinder, I'm looking through a window. Always looking. Radio, Radio, Radio. Radio. Einschalten. Oh, chillige Mucke, Mann. I look so pathetic. I am so addicted to this site. Camera look at porn. These vintage beauties. Warren makes me laugh. It's nice to feel like I already made a real friend here. Philip Lorca de Corsha, my man. I don't think I could take my camera to those Die Mucke ist übel nice, man. Look at that shot. I love Julia Cameron's Victorian vibe. Talk about analog cameras. Ah, oh, Dolly, what a fantastic eye. He could truly freeze time. So, USB-Stick boy. Max and Chloe, best friends forever. Who even says that anymore? I'm going to have to call Chloe eventually and find out what she'll say. The longer I wait, the worse it'll be. Idiot. Wo ist der USB-Stick, Mann? Ist das ein Kondom? Nein. Looks like Dana left me a little post-it note. Hey, I borrowed your drive so I can watch some flicks while I study. If you need it back, just track me down in my room. Xuxu. Okay. Great. Now I have to go get the flash drive from Dana's room. Yeah. Max Caulfield Photo Memorial Wall. Rip. Boah, ist kein Bock auf Feuer. Ich kann die Steckerleiste auch ausmachen. You can't get out now, Dana. So tell me the truth or rotten there. Welcome to the real drama queens of Blackwell. Hey, Juliet. Is everything cool? Oh, yes, Max. I've locked Dana in the room because we're cool. She's your friend. Friends don't sex with their best friend's boyfriend. No, probably not. Ooh. How did you find out? Why do you care? Why are you even asking me? You never talk. Just zone out with your camera. That's why I'm talking to you now. What's my last name? Patson, Mason, Olsen, Watson. Juliet Patson. Juliet Pats. Juliet Patson. That was truly sad. Thanks for your concern, Max Caulfield. Yeah, yeah, okay. By the way, Juliet Watson. Hey, Juliet. Oh, yes, Max. I've locked Dana in the room because we're cool. Juliet Watson, Juliet Watson, you be nice.